Helele ubaba ngubaba bafana bathuna ene na ungamhloniphi ubaba nawe uzokuba ngubaba ngelinye ilanga abantwana bakho ngeke bakuhloniphe wabona se sengwe se o se dira ntatago bana ba gago ba tlo go dira sona se sengwe se o se dirang mmago bana ba gago ba tlo go dira sona ye yazi ingibulela lapha bathi nanoma bangathi nangiya selile uhamulile amahugwana mara okusalako ubaba ngubaba ke re se sengwe le se sengwe se o se dirang mmago bana ba gago ba tlo go dira sona wa se kgolwe se sengwe le se sengwe se o se nta a re leboga motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM ka go rialo motheletši ke sere ke iri ya lesome gare ga hlogong ke sindebele fane batho bathi iri letšhumi phezu kwehlogo poro sindebele into le fane batho bathi isindebele sikhuwa papi sindebele sikhuwa re a leboga motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM ke moka moroka ngwanešo a ke no tša sebaka se ke a go dumediše ebile ke go amogele ebile ke dumele gabotse gore o bile le weekend e kaone kudu ke thabela go go bona letšatšing la lekgono balli ba rena šiba ba gorogile ngwanešo e no tša sebaka se o no re ka kua babogeding ba rena le motheletši ka frequency ya 96.3 FM a le motheletši ka kua go audio streaming ya rena ya www.msrs.co.za ke moka o ba dumediše o bo ba amogele semmušo prof ya a ke go leboge malome ka kapa ke go tame ke leboge madume di weekend awa re di jile gabotse molato ga ra mmona re kitikile ga go molato felo go thoma ka la bohlano re le ka kua sekolong sa ga borena sa Mahlakodiše bana ba kry-a di-award a re a ba lebogiša kudu ke kgahlile ke temana ye nngwe ke e bonago ka fale ya gore bana ba makgarebe ba tikemišeditše ka dithuto tša bona bana ba tsena sekolo bana ba lebeletše dibuka ke kgahlegile kudu ge ke bona bontši ba bona ba kry-a di-award go bontšha gore bana ba bala bana ba tsena sekolo ene ye nngwe e napang nkgahlile kudu ke gore ge o lebelela sekolo sela sa gaborena go na le mengwaga yela e fetileng o kgona go bona gore no bana ba bantši ba na le maikemišetšo kudu mabapi le tabeng ya thuto a go sa napa go swana le mola ga kgale ke rata go lemoša bana ba gaborena ba masogana gore tate malome ka kapa nke ba tsene sekolo malapa a boima ka montle ge re ka se tlhokomele re le banna malapa mengwaga e tlang a tlo laola ke basadi gobane ba tla be ba tsene sekolo ene tšhelete e tla be e le ntšhi go bona lapa la monna lentšu le monna e ba monna wa go kwešiša monna wa gore ka gare ga lapa la gago go le gona go bonagale gore gona mosadi ga ka ba le tšhelete a go feta malome ka kapa o tlo ba le bothata o tlo ba le bothata bo bogolo kudu ba re kwa baswa ba borena masogana a borena ke a ba botša ke a ba botša gore masogana gešo banna ba gešo kuka masokisi nako e sa le gona matšatši a sa le gona dikolo di sa le gona ba ba le rutang ba sa le gona bana ba borena ba masogana ba swanetše gore ba kgotletše malome ka kapa ka gore malapa re lebeletše bona so ge basadi ba ya go rutega ba ne ba nnoši banna ba sa rutege go diragalang ka gare ga malapa thuto e boima fela a re sekeng ra ya le boima ba yona
re e gapeletšeng ge nako e sa re dumelela gobane nako e ya tsamaya se ka tla wa re mola nako ya gago ya go sekolong e fetile ya ba gore ke tla boela tlo kry-a ile gore mengwaga e ya gana mathata a malapa a gana gore ke bala buka ngwana wa lla gore ke bala buka ya gone bupi gore ke bala buka ntlo e anela so gone jwale dilo tšeo ka moka ge di sa kgonagala gore motho wa di dire nako e sa mo dumelela ga a di dire and then bana ba borena ba bele tšwelopele so ba gona ba bang ba dikgweditšeng ba masogana di-award re ya ba lebogiša fela ke re magagešo ga re tiše ga re ka lokaneng re boneng gore re ka kuketša kae mo go palang ge o palela ke gore ge teachere go rutile mosagare o kwe fihla ga e tepe nako ke boletše taba ye nngwe ka kua sekolong malome ka kapaka re batswadi ye nako nke re tšee mebereko ya ka gae re tepeng yona se ka tla kry-a bana re ba suediša mabala re ba apeiša ka nako ya dibuka bana ba borena le bona ba tšee lentšu le ba lekwele ruri gore ke nako ya sekolo motswadi o mongwe le o mongwe o kgatlha ko gore ge ba re tla o tšee report ya ngwana a hlape a sute a e late se ka re mola o hlapile o sutile wa bua le report e re feile ga e bose ebile ga e nyakege o ka se tšee ngwaga ka moka o ya sekolong o yela feile tšea ngwaga ka moka o betha ke phefo o yela feile a o ne dieta tša sekolo o lebeletše bathata ba dieta o lata feile sekolong no nako ya tsamaya malome ka kapa and baswa ba borena ba swanetše ba tsebe gore tšhelete ya berekela and ge o ka tla wa ba monna wa no re ke tlatle ke loga leano ke godile go tlo ba boima nako ngwe malome ka kapa go nyaka re no etela baswa ba masogana le makgarebe go no reiwa maybe event ya go boledišana le bona nke re no ba botša mathata re gahlanang le ona ka mo malapeng nke re no ba botša tše e leng gore re lebelelane le tšona ka malapeng tše di le go boima gore batho ba kgone go tseba gore mo bophelong ge o e tla go age so o tlo gahlana le dilo tše diso ka gore tše dintša dilo malome ka kapa re swanetše re tsebe gore diphetogo ka malapeng santše di tliše ke rena se ka nyaka gore diphetogo di tliše ke papago diphetogo di tliše ke mamago phetogo di tliše ke abuteago diphetogo di tliše ke sesiago o tlile mo lefaseng go tla go dira diphetogo ke wena o ka lekang gore lapa la geno le agege ke wena o ka riang gore lapa la geno le hlomphege ke wena o ka riang gore lapa la geno le be le tšwelopele so ka kgopelo e kgolo magagešo a re berekišaneng ntle le go senya sebaka malome ka kapa re na le balli ba rena šiba bona re tlo ba fa sebaka balli ba rena re kgone go boledišana le bona re na le mama šuena o kukile ngwana re na le koko šuena ka fa re tlo kwa gore ditaba di tsamaya jwang ka nnete motheletši wa motse community a radio gona fa le go 96.3 FM moroka wa re reša ngwanešo sekolo ba gešo se bohlokwa o ka se ntweng o sa swara ditlhoboro tša go lwa jwale bophelo bo nyaka gore ge ntše o e lwa le tšwelopele ya bophelo o lwe le tšwelopele ya bophelo go ne le seo se swereng ka mo letsogong la gago se e leng gore o se šomiša go lwantwa ya bophelo re a leboga moroka a ke tsebe gore o be o sa feleletša a ke tsebe mongaka dithapo ke tlono di buša gona ka mo go wena gape gore mohlomongwe ke kwe gore na o e gometše kae ke nagana gore ntle le go e tšea e be e telele e kwagetše malome ka kapa e kwagetše a re fe balli ba nako nke re bakwe ba lle re tle re kgone go tseba gore ba thuša jwang ke nagana gore o tla ba balla melao ya kgašo and then ba napa ba tseba gore go tloga mo re kae batswadi ba ka ke ba gamang le ba ga Shabango alright ba ga Shabango ke tse ba bolabola ba thetha ba khuluma ba reng ba ga Shabango Shabango ba bolabola a bolabola Shabango ba le ba timetseng kgale alright sa ba sa tseba sa gago
batswadi re a leboga re a le amogela lona go la pitšentše kgolo le e leng gore ka gare ga mathata le ditlaišego tša bophelo tše le kopaneng le tšona bophelong la bona gabotse gore batho ba thušega nkane rena re ka tlhoreduletse gore na batho ba tla reng mola maphelo a tšwela pele go senyega re le dumediša ke ngaka moremi ke nna ka kapa ke malefo ka mo ke malefo ke ena a lebeletšeng gore dilo ka moka ga tšona di sepele ka lenanego ka kua mafaratlhatlheng gomme re a leboga ba gešo re tlo kgopela gore difounu di beng silent ka mowe sa bobedi re tlo kgopela gore le seke la bitša maina a dingaka le baporofeta le dikereke kamela se sengwe gape re a hlomphana ge re re tsenane ka ganong rra lena bobedi ba lena rena re a le tsena jwale se sengwe gape re seke ra bitša mahlapa mo moyeng re apeše mpolelo ya rena gore e seke ya kwagala e lomela ko ditsebeng tša batheeletše ka baka la gore sealemoya se ke se segolo ke sa mpopota ka nnete gore se theeletša ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme re gapeletšega gore re šomiše leleme leo e lego gore sealemoya le ya senyaka ke moka gore polelo ye nngwe le nngwe ye e tšwang ka mo e fihla tsebeng ya motheeletše e seke ya lomela e fihle e dule gabotse sa mafelelo nnete tafoleng e ka be ile bohloko e ka be e ješa dihlong e ka be e segiša e ka be e baba re inyaka mo tafoleng ka mokgweleng ka gona ge re botšišwa dipotšišo re arabeng se e leng gore se a botšišwa gomme re a leboga ka gore yalo kgaetšedi ya ka ke tlo thoma ka wena ka mowe o di tsebiše gore kwena mang wa ga mang o tšwa kae ke moka re tlo tla ka mo go koko ke moka gampe re tloga re lapelemelela rore thobela batheeletše le rena bagaši ka mokgašong ka lebitšo ke nna moratego shabangu ke tšwa lepaseng la ka stoplight re a leboga mmagorena thobela ke a le dumediša ka moka bagaši nna ke nna Margaret Shabangu mara mo ke belegwang ke belegwa ga motha ke nyetšwa ga Shabangu oya wo ke setlogolo sa ka o ke tsamayang le ena ke ngwana ke morweng ngwana morwedi re a leboga ka gore yalo ba ga Shabangu re lebogile re le amogetše ba gešo ka hlompho le kamogelo ye diatla tše borutho re bapala ka mo ke moka ge re fetša kgaetšedi ya ka o tiedile ka fao re a leboga kgaetšedi nna ke ngwaletše dipitšeng tše kgolo ka ge ke na le bothata ba ngwana wa ka ga robale a ka tšea bo ma 3 days a sa robale total ene ke motho e leng gore wa lla ene ke a sepela dipetlele mangaka ba porofeta but a ke kgone go hwetša thušo le tharollo bothateng ba gage le gore condition ya gage ke a mohutamang a ke kgone go ka hwetša solution go yona le gore ke eng a ke na clue total gore e ka ba bothata ke eng ga dule ga follow di-object ditsebe a ke sure gore wa kwa goba jwang but ke motho e leng gore o no lla now and then le gore bala ga robale then during pregnancy ya ka ke be ke bona dikgwedi tekano ya 7 months ka moka ke se aware gore I'm pregnant then e be le taba ya gore a re ganyana kgaetšedi o ka kgona go fa mama ngwana wa mokutle gabotse ke bona o ka re ga sela moswara gabotse ya o ka tšwela pele ka go hlalosa during pregnancy ya ka ke be ke bona dikgwedi tekano ya 7 months ka moka ke se aware gore ke pregnant ge ke sepela gone jwanong ke gona ke hwetša gore ba re ke be ke širilwe gore ke se ka kgona go bona gore ke be ke le mmeleng o lemogeng ga ka gore ke mmeleng e be e le taba ya gore be ke filo hlakahlakana go hlakahlakana wa ka ke be ke ile go lesogana la ka bolelela mo lekopelwaneng kgaetšedi ya ka kere go hlakahlakana ga ka ke be ke ile go lesogana la ka ya ba ile gore ke kwa o ka re ke tshwere ke gala ke a dikologa
ke rema ke hlogo mara ntshwela go tlela gore ke kgopola gore ke ka be ke le mmeleng e be e se gona gobane ke be ke bona lehlapo ga botse ka kgopela mothotsoko sehlare sa go cleana ke motho gore ga ke tiko ke le ga botse motho ke motswantle motho la mpha sehlare se se bogale sa go cleana ka nwa sehlare seo then ge ke fetša go nwa sehlare seo a se ke ba ga botse ka thoma go bleeda ka hlakahlakana ke be ke hlatša le go hlatša but a se nke ke tšea magato ka yona a mpotša gore ke nwe too much fela sehlare se ge se cleana se dira motho gore a be weak ge e le gore o ditšhila ke nako e telele o sa clean mmele wa gago ya ba taba gore ke boela roomong ke be ke le sekolong le ba gešo seng ke ka ba botša gore a ke tiko ga botse ge ke boela roomong ka thoma go tuka o ka re ke ga botse after 3 days ya thoma gape nthuela ke kwa o ka re ke tša ke pain ka mmokokotlong then o mongwe a re ai o atefe maybe ke madi o hlaba ke madi a ditšhila cause o bona lehlapo ene ka mo o tšea ke dipain a mpotša gore ke nwe 5 roses ke dira 5 roses e strong e be le tšhomi motho fela roomong ke nwe 5 roses ke dire e be strong gore e kgone go tong cleaner then e stopa dipain tša madi ge ke fetša go nwa 5 roses ela awa ka tukwa ka re ke right gape but after 3 days gape ntšhwela ya boa ge e boa ke thoma go hlakahlakana ge ke ya toilet go tswa mahlwele a makutu a ke kwešiše madi a e ba madi a makutu ya ba go hlakahlakaneng ga ka ke thoma go dikologa dirumo moo be ke dula go gona ba piletša ambulance ya ba taba ya gore ke ya sepetlele ge ke fihla sepetlele awa ga ba bone selo like scan se rile ga ba bone selo a gona selo se e leng gore se wrong o ka re ba no admitile after 2 days ba mpotša gore like o na le maaka gore ga o right go tswa madi ke tša go fihla sepetlele fele a senke ke sa bona lehlapo a senke go sa tswa dilo tšela ya ba o ka ba re ke motho e leng gore ke tla ka story sa maaka ga ke motho ke sa tsebeng taba tšaka ba nlokolla ka boela roomong ge ke fihla roomong ke thekwa ke se right gape o mongwe mpha gopola gore why o sa test go pregnancy just gore o be sure cause ga o tsebe gore condition ya gago ke ya mokutama ga o tsebe gore o eme kae ge ke testa ka hotša ile gore ke pregnant ka nako jaanong ke thoma go tshoga ke tlela ke ntšhwela ya ke kgopolo ya termination ya gore ke nyaka go ya ke ilontšha this pregnancy because ke nyaka go tswela pele ka sekolo ene ga gešo ga ba tsebe le gore ke motho e leng gore ke dula le lesogana ke tlogile ga gešo ke le ngwana o moraete ke re ke ya sekolong but at the end no ke pregnant awa ke nna ke mothola ke ya sepela ke ya ba gešo bele ke founetse mama ka founela le mmangwana ka ka botša gore nna ke decide gore ke dire so ke tla ba ke dilo tše disolo bara decision ke ya gago but before tsamaya docteng o checka because termination e na le di process tša gona le melao ya gona so tsamaya o ye o kwe pele cause o ka re after 3 months a o sa kgona go kantšha mpa but tsamaya o checka pele gore o na le dikgwedi tše di kae ka sepela ka ya go Dr. Tsuku Roblesdal ge ke fihla doctor ela ya ncheka ya mpotša gore o 29 weeks pregnant how I'm 29 weeks pregnant a gona sign ya pregnancy ke experience a no ba di pain tšeo lehlapo ke le bona ga botse and another thing ye e mmakatšang go gore a ke bone ngwana e no ba sort of metsi fela le madi a go bona le ngwana total ka mogare a ke kgone go bona gore ngwana o kae a ncheka mo go scan a re go 29 weeks there is nothing I can do nka se ka go ntsha pregnancy ka 29 weeks so ntho e ntla bang ke taba ya goreng ya gore a ke bone ngwana then I'm prescribela pills a re pills se go fa yona then go fihla ntlong o enwe
o tlo pa o le dizzy o robale e tlo thoma go dira eng di-reaction tša ngwana o thome go bona gore a fa go na le ema di-reaction tša ngwana jwang ke go tlo nyarela gore ntho e leng ka mo go nna e tsira ke ngwana goba ke eng ee o ka tswela pele then ka fihla roomong ka enwa pilisela go enwa ka hlakahlakana go a tswa tsona mahlwele a le gape ya ba motho e le gore ke boela sepetlele ke admitwa sepetlele ke admitilwe 2 weeks ke ge go thoma go nyarela ngwana then ba re pelo ya gage e pompa slow jiki ya ema kore e le on and off pelo ya ngwana awa ba thoma go ngwadiša le high risk ba mpha dipilisi then seemo sa ngwana sa boela ga botse pelo ya ba right then ban discharge ka thoma go ba re ke tle ke thoma go attenda high risk but it's already late because 7 months antši dipilisi o dinwa first trimester o tiša marapo a ngwana le everything but no o tlo no dinwa just for molao but le ge ngwana gago a ka tla a se right o seke wa makala because o late and o bo bona le hlapo during pregnancy but o se aware so ntho e ka affecta eng brain ya ngwana awa ke nna wala ke a sepela ke boela rooming awa bophelo bo ba ga botse ebile ke boela gae ngwana wa belegwa ngwana ba right after 2 months ngwana thoma go ntšha mekgwa e nna ke sa ikwešišeng ngwana actor ka re ke motho a bethileng ke stroke a tiša mmele a tšeka le molomo lehlakore le le tšeka sola molomo for nako e telele a thuthumela ga o ka nana gore ke dinnyane ka re ke no tsamaya moporofeta tsoko be ke sepela go moporofeta tsoko a mpha maele a gore ngwano ke nyakešiše ka gagabo gobana tata go ngwano ke motswantle oh yeah okay then ke nyakešiše ka gabo tata go ngwano then ke kgone go tlo o ka tswela pele ee ke kgone go tlo mo fa leina re mo phethe ka sagagabo awa ya bataba ya go tsa gore ke tse emapele ke motswantle ba tswa thoko efe ba bo papa ba tswa Mozambique oh ka kwa Mozambique mmage kwa ka mo but papa gage o tswa Mozambique then ila mohlaola thoma go tša dilo tša botatagwe okay so lesogana leo le be le selane hlalošetša le sa ntlhatholela nna be ke tseba e le motho wa ka moo then awa motho la ba taba tša gore ke a mmotšiša yena o mpha leina then a wa re o le berekiša a sentle ga ya ga mophatlha e go ntse go ya ngwana condition nampile leina la go file la ka kwa Mozambique o file la ma ba me file leina la gore ke Juana ke mang Juana oh ke la kgarebe ngwana ee ke le kgarebe alright then mara gape Juana ke leina la sekgowa la segagabo thwi ba re ke ma gona kwa gagabo ba re ile lona o ka no tswa le yena koko wa tswa mohlaletša o ka mo fa le maswi ya mmago ngwana a šala re fa ditaba ya o ka tswela pele mmago nnana and then ngwana a thoma go sebe right a ntse re ya thoma go foša hlogo go ata di-symptoms tše ding gape a thoma go foša go lahla hlogo ga lahla hlogo o ferola mahlo bolwetse bo golela godimo awa December then yena papa go ngwana a re sepele re ya gagabo then go ya gagabo ba ile go ya go ba laetša ngwana ba re ba nyaka go bona ngwana cause ba ko ba re ngwana ga a right mara a ba kwešiše gore go diragalang and le bona ba tsebe gore ba ka dira eng then ge ke fihla fru ya ba taba tša gore papa go ngwanake ba mo tšea fru go ba re ba ya go mphahla gona mo ga bo tatago ngwana kae ka kua ee bo ile le yena be ke ile le ena ga bo mama gage ke re mmage wa kwa ka mo then papa gage kwa ka kua ke soe okay ee ra ya ge re fihla ba phahla ngwana ge ba phahla ngwana ke ba ga Makua then baby daddy le ena o berekiša ema pele ba ga Makua ke mang Makua ke mmago lesogana le and then sogana le lona le berekiša
dilo tsa botata go lona ge le phetha like dilo tsa motho ke motho a sedimo ga a berekisitša ga makua ga berekisitša ga makua o no ba makua ka fane mara ge a phetha ga dira everything o dira dilo tsa gabo okay papa gage then so gana le o nna a senkela highlight a la nhlalošetša gore o tsamaega jwang a fihla ngwana o phahliwa ga makua e thoma go ba tlhakatlhakano gape godimo ga ngwana ao ke boela gešo ngwana o thoma go ba wes ge re ntse re tsamaya ba re botša motho wa gago a go botše nnete gore ga botse go tsamaega eng cause o berekiša medimo ya bopapa gage ka mo o tšere ngwane o mešitše ga bo mama gage be a tshwantše ngwane a meiše ga bo papa gage ka mokgo yena a phethago ka gona ka ngwano kwa gage yena ge a phetha segaga botatage o se phethela kae o hle a eya ka kwa okay o hle a eya ka kwa Mozambique and then gomme ka fetša bothata bola ba ngwana bo golela godimo so ge ke ntse ke samaya ke tsamaiša ngwana e ba taba ya gore ga ba kgone go hwetša solution ya tswela pele sese ga ba kgone go hwetša solution then ge ke tsamaya ba mpotša ka makoko gore gape wena ditaelo le ge re ka go direla ditaelo ra go phethela ditaelo a gona gore dilo di ka tla di a loka gobane re go phethela ditaelo so ga kokwa gago ga go right ene le sedimo ga sa dula gabotse ene le mogalabe wa lapa lela ba mo thebotse o thebotswe le ge le phahla le dira everything ga a kgone go lekwa that's why re sa kgone go fihla go solution because re tshwanetse re communicate le badimo ba bommago pele re gopela tshwarelo re bolele le bona about situation ye ka moka so ntle le gore re kgone go lokiša ka kwa ga makoko a gago ka se dire re selo and le lapa la makoko a gago sedimo ga se gona ka lapeng a gona sedimo total so ge re go fa ditaelo o ya le tsona kua o fo tshwana le gore ga o dire selo o boela morago so a gona gore re ka thuša ngwanokwe ge go ntse go ya ke thoma go lora ma-twins kana o lora ma-twins o na le ngwana o ke na le ngwana o okay ke thoma go lora ma-twins gafetša ao ke tsamaya ke botšiša barao gape wene o na le mahlwele a le ba a etswa ke ngwana o be a na le a twin so twin o ilositše during the process so ngwana o ka ba ile gore maybe ga lla so ke yona taba eo go ba jwang cause situation e ka moka e hlakahlakane cause ge ke ya mo ba mpotša se kore dilo tše ka moka tše ke di bolelang ke di kwa from batho ba ba different ngwaneso kuka le kopelwana le go gannyane o lebe mo molomong o kgone o kwagala gabotse aga ditaba tše ke di kwa from batho ba ba different then le nna ke na le gore ge ke le ka mo kamoreng ke ko go lla ngwana then ge go lla ngwana ka mokgo nako nngwe ke na le go mmona then kgopolo ya ka ke tse gore maybe e a lahlega or go diragalang ke re ke a mokuka ngwana wa lesogana emapele o na le ngwana o ke na le ngwana o o lletše ruri ka mo go lla le o mongwe gape then o mongwe nako nngwe ke na le go bona le ngwana lesogana a robetse mo mpeteng e le ba babedi okay then o mongwe o lla ka kudu go fetiša o waka then ge ke re ke a mokuka after nakonyana ge kgopolo e bua ke kukile mosamelo instead of ke attende o a le go gona o a lla then nako nngwe e ba toro nako nngwe ya diragala whenever ke re ke a mo tshwara o ka re ke thabela ke kgopola gore a ke tsebe ke kry-a ke tshwere mosamelo nna ke tepetša gore ke tuntuletša o lallang ka kudu go fetiša okwe and then gape tše dingwe gape ke tshwenya le ke tokološi e ba motho o mo kopana wa go tšwa mare a ke tse gore ke a bitše ke re ditete le mamina monna o mpitša ka lebitso le ba ileng ba mpha lona ga bopapaka okay ba ile ba mpha leina ba re ke nna mbua ba bopapaka ke matšhangana ke matsonga sorry ke matsonga ba tšwa ba le Petersburg then ntho le mpitša ka leina la botate ge e tla go robala le nna then ke lekile go ya mothontsoko
ge ke fihla motho ntsoko a re ke tshwanetse ke rarolle leina le bamphile go lona ga botate gobane ga botate a senke ba nyala a senke a senke ba tla ba hlaola a senke bile ba mma papa a nyala mama e filo ba taba tša gore be ba tlo kokota le gona ke kwa ka makoko cause be ke le monnyane gore ba no tlile fela ba kokota go tseba ka lapeng a senke ba hlaola ba re mo gong ba nyala mara ke tšo phasetswa kae ga bo papa ka ne ke be ke le motho e leng gore mama o nkiša ga bo papa go phahla gantši ge ke ile ga papa ke batho ba go ba le go fela ba ya kwa thithikgwaneng ba mphahla bile ba nrošitše leina then nthoela e be gantši be e sa bolele ba imotla ka enga like e robala le nna ka ke tsamaile magamantšhi ke ntše ke sepela ke re ke try go rakana le yona jaanong ge e boa gone jaanong e boa e kwatile e ntsogetše maatla gore wena o kwago o mphile wena o sale o monnyane ba nnyadišitše le wena tokološi go kwa go wa bo papao so impotša gore o ka seke wa nka tloganya le wena because go go nyetše o sale o monnyane bjano a gona ntho o ka e dirago e le gore wae o dira ntho a mohutokwe sure tokolosi ge e tla mo go wena e tla ka sebopego sa a se sa motho ke selo bjale se sennyane ke motho o monnyane o ratwago matete le mamina so nako ka moka o ba a sampolediše e no ba ntwela gore wa fihla o bolele mo microphone ne wa fihla o ntlaiša ka tša thobalano ga bolele selo and then gone jaanong ge e tlakane e kwatile e a bolela gore nna ke tswa kae ebile o ka seke wa nthaka because ke nyadišitše le wena ke sa le monnyane ke partner ya gago forever papa go kae papa ke tsebe gore o kae sale a no ntlogela ke na le 12 years a no nyamalla mane a no disappeara a se ke tlela founa a se ke tlela ntšheka gore o kae ke tsebe go tloga gage o ba bereka with bank but gore kae a ke tsebe e le security and then mmago ka baka la gore yena o sa phela o sa le gona ene ke yena go wiša kua ba go phasetša ba go fa leina go jwale ge o mmotša gore go nkiša kua le go mphasetša le go mpha leina la kua ebe ke ntwe e ntlišeditšeng lenyalo le tokološi ye e ntlaišang ka thobalano bošego le mosegare o reng mma ke be ke sa mmotse straight gore ke na le ntho e ntlaišang ka thobalano ke be ke fo mmotse gore nna mo ke sepela gona cause mo ke sepela gona vele ba re badimo ba bopapaka ba mpelaela ntle le gore ke ye kua dilo tša ka di ka seke di a ntokela gona mmereko ke tlo go hwetšago le sekolong vele dilo di no šašarakane ka boa gae so a gona dilo tše di tlo go lokelang nke le gore o ya gageno bjane nna ke motho ke mohlalošetša gore gape ba re ke tshwanetse ke ye ga bopapa ke nyaka gore a mphe link gore ga bopapa ke kae a kgone go ntlhalošetša cause ke sale ke tsena ke ya ke le o monnyane ka re la mafelelo ge ke ya be ke na le 8 years so ke motho e leng gore o bano semphetole nako nngwe a no mpotsa gore ena ga a sa gopola direction ya ga bopapaka o mpoditše ga bopapaka la mafelelo ge ngwana hlakahlakane o monnyane ke motho gore gape mo ke sepela gona still ba buša tabela gape gore ngwana ke tsamaye le ena ke ga bopapa ko thoma ntse pele go khunama le ena mo thithikwane mo ne ba nkhunamiša gona o sepelelo o monnyane o monnyane okay then ya ba gona mpotsa gore ga bopapa ke kae le gona a na le go kwatla but ke sa khušiše gore why ke anana maybe ka no be e le enga ya gore papa sala ka no disappeara a se boe a sa bolele selo and then gomme a senke ka mmotsa ka taba ya tokološi ke ile ka e botsa motho tsoko a ratang gore ge ke bala mathata go ba le ditoro di tla kwa resprofito ke bona mathata a kwa lapeng ke kgona go botsa mang gore wena 1 2 bolela mo microphone o se sene okay sorry ke kgona go bona ke bontšha sprofito ke kgona go profita gore mang eng but ke be ke sa tepone ke lela bošio after ba mpotse gore o bo o re 1 2 3 1 2 3
1 2 3 1 2 3 kana keng ke be ke bolela gore bo malome ya ka ke batho ba madila ba ba tšheletse ka gare ga madila ke bolela le gore ka mo next door go na le ga magelane go na le pitsa ka morago e leng gore if e ngwadile maina a rena okay pitsa eo ge dilo ka re di thoma go loka e a bolelelwa ene le gore re ile ra ya go mothotsoko le ena ile a entšha ntho kana pitsa ye o e bona ka spiritually so spiritually so ge ke ntse ke profita ke ntse ke hlaloša gore o diragala eng and then wa re o tswile o mongwe le yena a entšha o mongwe le yena a entšha then ga fetša go entšha ya ba ile gore le mmangwane ya ka o a sepela ba entšha then ge ba fetša go entšha motho o a sepela go yena a mmotsa gore a ngwale list ya maina a rena ka moka ka molapeng then a tle le lešhala le lereti le thipa gore o dirile ka tsona a ke tsebe gore process eo e feletše kae gore ge ba bolelela everything dilo tše di boele morago go bona then ye nngwe gape ga makoko ge re sepela ba re botsa gore go na le sebata seo se renwago madi ke noga then motho tsoko ola go dira process ye ya maina lešela and everything o ile a entšha mara ge re sepela ba re botsa gore nthola le e boneng e no ba dilo tša magic o entšhitše wa ba fihlile ba gaša ba rapela then ba tsamaya ba setšha ka mo dikamoreng then a tsena ka motlase ga mpete a geila nthoela e coverileng letraso ka remkotla ka kamoreng ya mang ka kamoreng ya kokwaka kokwa kana o ra wa bukile ngwana alright yeah ga fetša go geila nthoela a ntšha sebata seo mapele makelate koko a se toro ntwe a se toro e a tsena ka kamoreng ya koko ka fase ga mpete a kgeila ntwe e swereng e tshwere go lentras e tshwere go base e swereng base and then mapele ge a fetša go e kgeila ga a fetša go e kgeila ya bonala e leng mo diatleng ba rile nna ke be ke se ka kamoreng ba rile ba bone sebata ba bone noga then a itša ikhurumela ka pakete okay then noga eo ba bolela gore ba ilo ilahla bona ke sa tsebe gore ba ilo ilahla kae ya koko se se šo bolela ditaba o re go kgeitšwe mpete wa ntšhwa noga o ka mokgwa ka kamoreng ya gago ka kamoreng ya ka thobela go riagetšeng koko a wanke le bona ba tlile ba re motse o na le selo ene selo se se ka mo ntlong bjale ra re ka sentšha na ba re thobela re ka sentšha aowa e le pele ba tlo dira ka mokgwa ba re hlapišitše pele ba hlaba pudi bona bošego boo ba re hlapiša ka mošwang a ba ra hlapa ka moka bana ba ka moka ne ba le gona ra hlapa ka moka ga rena a ga re fetša mola gomme bjalo ba raga ene selo se go na le mangwalo maina a lena a ka gare ga meeta felotsoko a ga maina ao ge ba bona ka re mong ngwana wa phuthologa ba bolelela ka moo gare ga meeta ka moo go dilo tša lena di boele morago a nka re botša ke bona aga ba ra dumela ba re gomme go rekwe lešela le le šweu le le lehubedu le reke le dikerese tše 6 a ba re dirile ka mokgowe aga mašila a ba bea mo lapeng ba phikaganya sefapano so le dišweu aga le hubedu gomme ga hloma dikerese tšela le sneifu aga ba rena ke bolele mathata a lapa lena a ba ka bolela mathata e leng gore a re tshwenya ka mo lapeng go la itile dikerese tšela aga go fela mo gomme ba raga bjalo re ya ka ntlong ro ntšha sebata seo se leng ka makong a ba ra dumelana le bona raba re nyako re se bone gore a ke nnete na a ba tsamaya ba kena dikamore tše ka moka ba tsena dikamore tše ka moka ba fitlha ka moka moreng yaka ba emiša mpeto ba kuka lentrasetso ba emiša sona a ba ba fitlha ka mola gomme bjale ke ba babedi e mongwe o tshwere molamonyana o mokanyane mo brown o na le hlogonyana gone snacksenyana so a kwišiše re tlhoga mputamang gomme wa tshwere go molamonyana o fela tia mpeto so bjale mongwe o kena ka mofase ga mpete kamo o tshwere thipa o kgaila mpete ke ba bona mpete ka mofase o na le
ntho e kareng ke lesakanyana Yeah. kgaila jare go meela wa tia ba bolela ka nako eo ba bolela segagabo bila tsoto botlhokwa ba bolela segagabo bona ba tia a ba ga ba tia mola yela wa tswa ka mola fase ga mpete ga itswa ka mola fase ga mpete ba emisha letrase lela ga jwale ba phuphuletsa ka mola gare ga sakalela la mpete ge ba re ba ra ga tla le boneng jale ge re ukamela le bana ba o ra e bona ke no ga tšhe Ke ka kang koko? no ke teletša jale ke kanyana Ka bokoto? e brown Ka bokoto? ke kotwanyana ke ka Okay. o ka re na le mabalabala o ka re ke lerabe go e lebeletše aga ba ikuka ba re ga ba e bona ba ikuka ba itšhela ka gare ga motomo ba re ga ba itšhela ka motho gare ga motomo ba ra ga jalo re a sepela no ga e sebata se go gana ge se tswile ka mo ntlong rena re o se lahla a tsore bo e lahla thabeng kae ge ba ea ne ba itswa witbank batho bao ao ba sepela jalo mare ge fele ken re sepela gape ba re gomme selo ka lapeng ke ge re tlo ya go ngaka tsoko ka baka la ena ngwane ba re retse ba re bona bao ba noga ba itse ngwane bothata bo gagabo ba re mmage o gatile gagabo a sa imile jalo taswae go affectile ngwane ka mo teng bona bao ba ra wa ge nka be e le gore ga re gole nka ba tlotla a fela tsa ma treatment Ema pele koko. Wo o gatile ga bommaga. ga bo ngwane ba re o gatile ga bo ngwane a sa imile ga bo papa go ga bo ngwana papa go ngwane e tla ka no ga bo papa Alright. ya a sa imile Okay. ba boletse ka mokgo ene e khwega ke ke anagana ga ya a so ba ya ga bo tata go ga bo monne wa gage ga gabo a ya ga sa imile mara bona ba boletse ka mokgo ba le ba go Koko, ntshanoa koko, wena o tseba jwang gore wa seng ka noya o? a wa ke re swantse ra re botse ge ba o ile a ke re ile a re ga ba bolela ka mokgo ra re motšara wena a so ba ya mo nna be ke so e be ke ya go boyfriend gantšhi o na le motse separate a dule ga gabo Okay. so ga gabo a senke ka ya total be ke felela kwa go yena fela Alright, tswela pele koko. jalo taswae le baitse ge ba bolela ka mokgo ra motšaro o ile wa yana ga bo le swanela a re aowa ga ka ya jalo ge re sepela gape fele re ge re tsamaya ba re bote gore go mo bothata bo ka lapeng ra ya go ngaka tsoko re ya ka mathata ngwane ge re fitlha mo ngaka tsoko ya re bothata bo ka mo lapeng mokgekolo bothata bo ka lapeng nna gape ke tlile ka baka la ngwane ba rawa ngwane le ge e le gore ka mo lokiša ngwana a ka seke ba loka ga go sobe ga loka ka kwa lapeng swantse gore go loke ka kwa lapeng go ntšhwa ntho e leng ka kwa lapeng ka jarateng ya gago gomme ge e ntšhitswe ke mo ngwana a tlong go loka ande le mokgalabe ga a robala mabitleng le ena re tlo ya re mo robatša a ba ra dumela le bona ra re jale ka re tšhelete e le e bolelang na re nayo ba raoa le tlo ipatela gannyane la re mo le feditše ya ba gona re tlang Koko, batho ba go ntšha noga ka kamoreng ya gago ke batho ba go tswa Witbank ke batho ba mo gae kapa ke ba dinaga mabapi? a se batho ba mo gae Ba tswa O, ke ba Malawi, dinaga ke- mabapi. ke ba kereke Alright. Tsoko. ba tlile ka mang ka kua gae ba tlile ka mmangwanaka cause ka kwa lapeng ga botse o mongwe le mongwe ga itswa ba mmotsa ka lapeng ene ka bothata ba ka kwa lapeng gore wena dilo tse di go tshwereng di go tlemileng di ka kwa ga geno jwale lena ke eng se se riang gore le kgole gore ba rile magic se se ria gore re kgole ke taba gore a go loke selo ore ba nyakile bokae batho ba batho ba ba re nyakile 6,000 a ke no re 7,000 cause re ba file le 1,000 ya transport and then le dilo tse dingwe di be di reka ke rena tsa go tshwana le mašela dikerese be di reka ke rena ene pudi ba tsere pudi ya ka lapeng ba re go tšea pudi eo dipudi lešaka ka mokawa e di fospela re sa tse gore di ile kae Di a timela. di no timela pudi ge tse dingwe di boa yona e nngwe ga e sa boa di a fela ka mokgwa o go a šala tše pedi ore taelo kudu be ba tlile ka taba ngwano taelo ge ba šala be ba tlile ka lapalela ba tlile le mmangwanaka ba be ba mo porofeta gore wena gore o se ka kry-a mmereko ke sebata se se lego ka lapeng le maina ao a lego ka morago ga ntlo kae motsontsoko ba mo tlhalosetša gore kwa geno dilo ntle le gore di loke le mogalajwe ga robala ntle le gore go loke everything a gona ntho e tlo lokang alright a re direng so koko
noga e tswile wena nako o bo robala ka mola pele ga ge go tlo tswa noga e bo e kwa go fela gore ka mo fase ga awa nna be ke sa kweselo alright be ke sa kweselo le ga e tswa yona noga eo nna mara ka ba le tlhogo ya gore ke noga ya nnete kore ke ile ka tepotsa kare ga nka be e le noga ya nnete ne e swantse gorang ke re ile ga e le gore ga re tsebe gore dingaka ditira jwang mara sebata ge se tswile ka mo lapeng a nka re ba go swantse gore yena ngaka Zukwe a se bolediše gore se sepele se boele ga monga sona ke jalo yena ba re a ra se tšea se tšhela ka motomong re o se latlha kae-kae jalo yona ya sanke ka kgotsofala ga botsena gore ke yone le tšhoga sanka ba nalo bana ba ile ba tšhoga aowa ga ba e bolaya ba itše re phela ba itšhela ka gare ga motomo e phela ga ba e bolaya koko wena jwale ka motho o mogolo o be o e bona nto gore ke noga menekana awa yona be e menekana o be tlogele awa yona be tloga e menekana jale ka noa go e bona gore embina ke ba tšere yona phatanele a bona batho ba ka mogare ga nthe ka yona mpetole ka gare ga nkotlaola mpete ba ya wane tloga e menekana yona tloga e menekana o e bona gore ke noga jale koko ka gore le re batho ba be ba bolela polelo le sa ikweng lena ka bolena ka mogae le ile ge le nyakešiša motse o ba lerela ba reng ga re nyakišiša motso a nkare ge re itša go ya gona moo o itša go tla le bona maporofeta bao ngwane gomme ra sepela gapara ngaka tsoko ge e fitlha le one a re ke raba ba ntšhitšeng dilo tše bona ge ba le porofeta ba rileng a ba bona kere ba itše ba re sebata se se leng ka mo ntlong ka mo sepile ba le tlo phela gabotse ga le bana ba tlo hwetša mebereko mara go a ba ka mokgong ankere ba re le hlapišitše le senyama se tswile a le sana senyama ga le sana selo dilo ka moka di tlo sepela gabotse mara re bona sale ge ba etla a gona mpelokang bana ga ba hwetse mebereko bana ba legela CV ga ba kry-e mebereko kore ke mo o ka reng go ba wes ka mo lapeng bjale ke ge bile re ya go ngaka Zuku le ena ge e fitlha ge re mara yena ngaka ene re ile ka ngwane ge re fitlha moo ya rela re bothata bo ka mo lapeng la gago mokgekolo ka ra nna mo se re tlile ka ngwana le tlile ka ngwana mara ga ile go se ke gwa loka ka kwa lapeng ngwana a ka se ke ba loka nna ke bona dihu a re ngwana a ka se ke ba loka bjalo ka re nna ga re bereke re phela ka tšhaleta motente bjalo ngwane ka go kwa pele bohloko ya ngwana gage a re koko ke tla fele ke re yona ya motente le nna ke lahlela aga re kopanye le bo mmangwane tsona tše tša motente re lahlela e be re patele ngaka Tšhuko eo gore ke e kgone go lokiša lapa le nna ena re bolaya ke pelo ka re ngwane ya ka wa ba jwa ene a ke roba le bošego ene ka nnete ngwane ka nako o balela kore o balelela bošego ka moka awa ka nnete ba dira ka mokgoo ba fele ba kgomaganya kgwedi ge e fela ba lahlela kgwedi ge e fela ba lahlela ba fetša ba re go fetša le gona a tšang nako yena ngaka Tšhuko le go tla tlo go bereka gona motso ba fele ba mo founela sake fele ba mo founela sake mola itše le mokgale ga a re ba batla ba rukiša ka mabiteng a ba batle batla ba bereka ka mola lapeng ga ba fetša go bereka ka mola lapeng ba re ka seke ba re a mabitleng bošego mabitla ga re ba bereke bošego re tlo tle re itla e le mosegare e sale le gone jalo bana ba fele ba ba fone ba re kgante jale ka kua mabitleng le tlo yaneng ba re a wa re tlo tla ye koloi ya sereng ga wa re sa ya kae ebile ke lang kgone nna ka be ka re bana ba kare ba tlogoleng sa tle le ba founela batho ba ga ba tsebe mmereko wa bona ga ba serious ka mmereko wa bona tlogelang batho ba le tlogole tlhele ba šetse morago ebile ke lang kgone a ba so batla ba ya ka mo mabitleng sa le ga ba fetse ka go bereka ka lapeng alright koko a re dire so go ntse le thušo e le e tlhokang ke yang ko rena thušo e ke tlhokang ne ke nya gore ngwane ya kae a mpe a bone wa bona digole di a bebego mara segole sa gore ngwana o hwetša takatakiša matlho mara a sa bone selo ga a bone ngwane le tsebe gagwe ngwane matsogo gore ga acte go etša ngwana kore dithote tša gaga di bereka o no ba boleta re sa le mo tabeng ya ngwana ne se se ngwana o na le kgwedi tše kae ngwaga ngwana o na le 2 years and 2 weeks sa le moišane la mafelelo ko go di-specialist go ja go feta ke a tsamaya treatment ke mo tsamaiša physio OT dietitian speech and hearing
speech and hearing sale ke ema ke emisha ke taba gore ba re tsebe ya ka mo go left I right but sale ba ka re ba tlo mfounela ge ke ya ke check sale ba ke emisha since last year June ge ke ya ke check ba for re tlo go founela se ka fela pele o tlo go founela se ka fela pele up until today khaitsedi ka nakwe o le mmeleng batho o senke o lemoga o tshwenya ke mmele ebile mohlomongwe o tee kwa o kare e ka ba teng kapa mohlomongwe e ka ba gala kapa se sengwe o be o le nako e ka kang o le mmeleng be ke se sure but ke rile ge ke ya doctor ge ke ya doctor be shetse go fetile 2 weeks ke nole dilo tseo and everything ke sa tekwe right doctor confirm gore ke 29 weeks ke na le 7 months so ke kwishisha gore nako o be ke na le 6 months le dibeke motho wo a go fa ntwa go nwa ke mo profeta ke ngaka go ba eno ba se tlharitse tša go rekwa ke ngaka isa le ya mofaladi magagesho moroka maobane wa tseba e tšhotswele koko go na le sesi mathata sesi ke ya mantši kudu kore ntle le ya ka mogagabo mathata a mantšintšintšintši moroka nke dikgarebe le bomme ba dithute ene ba dithute le ruri ge o imišitše ke le sogana ngwana o se kebe wa tsoga wa dumela ba mo phasetša ka botatage ngwana o se kebe wa dumela gore ba mo reelle leina la ga botatage lebaka la ka ke gore mo la tabeng ya go phasa prof ka nako nngwe ga o tlo kwa gore ba reng ge ba phasa batho ba ka nako nngwe wa mka gore ba se gona ge ba phasetša ngwana a re tse gore ba ileng and then sa bobedi ge bakgekolo ba makgarebe a tsamaile le bana kua ntse ba ba kukile ba ba tšheka diatlana ba ba bapadiša maotwana le ge bana ba robala bakgekolo ba ba sebela bana ba ka mo ditsebeng ba ba botša dilo tše bona ba dinyakang mo baneng ba ene le ge e le gore mokgekolo wo ga a tlo berekiša dihlare mo ngwaneng mara ngwana ka boyena ka baka la se ba se boletšeng ko badimong ge ba mo phasetše le se ba se bolelang mo ngwaneng ge a robetše ba mo sebela ka motsebeng ke boloi ene ngwana o tlo loyega se se o bile mmeleng ba imile ma-twins se se ga imile ma-twins o akantšhitše ko gore matšatši ge ga letlapa a senka ye a no ema ga a bolela yena a ke šoo and then se se ba mo file setlhare sa go nwa sa go tšwa go ngaka tsoko ya mofaladi tata go ngwano ke mofaladi no baporofeta ba ba go ntšha dinoga ka fase ga mpeto wa koko ke bafaladi madi a tšwile mo mmeleng wa sesi a etšwa e le ya makoto sesi o be o dirile abortion ya ngwana o mo teng go a šala o mo teng and ge bana e le ma-twins ka mo teng a ke doctor a ke ngaka mara go ne le nto nngwe ye e leng gore ke ikwešiša gore ge bana e le ma-twins ka mogare ga mpa ya mma bona a mpore e ba ntho e one a kere and then ka nako e sesi a enwa ntwe e ntšhao e ka be e affectile wo o mongwe and then number 2 dingaka tše dingwe moroka e seng tša go tšwa ka ntle fela dingaka tše dingwe ga di rereše ga se dingaka tša nnete bona ge sese a dirile abortion ka moraga gore ba mo fe setlhare sa go nwa ngwana sese wa phela wo o lletše ruri wa neng le yena mo bošego ge ya robetše o bona bana ba babedi mo mpeteng ene go na le go diragala gore wola o mongwe wola a mo ntšhitšeng e be yena a llang thata go feta wo
and then a re ke kuketša ola gore ke mogomotse ka baka la re ba llaile ba babedi mara wo ka rolla thata ga ya gore phaphara o kukile mosamelo ngwana sese o a phela ngwana sese o a phela ene a re batho mohlomongwe ge batho ba tlaishegile kudu moroka ba felletša ba hloka lesedi le hlahlo ya maleba ba fetša ba tsena mo le mo go sa tsenegeng mara batho bakhe ba ya go dingakeng tšewe ntše le gona ba le tseba gore le bongaka moremi le gona mo sese mmage tata go sese ga a nyala mmage mara mmage o kgonne go tšea sese a moiša kua ga botata ge ba fita kua ba mo phasetša ba mo direla dilo tše ka moka ba mo fa maina o sa buile yena o ne le ngwana gape o tšere ngwana o moišitše ga botata ge ba tswa go mo phasetša ga botatage o tlaiša ke tokološi e nnyane ya go tšwa ditete ya go tšwa mamina ye e kgonang go mmotša straight and ge e tla go yena e mmitša ka leina lona le la ba mofile lona kua ga botatage e mo tlaiša ka thobalano o no be a se a bolela mola cliping mola o tloga a boletse gore ene le go mo konka le ka ga mola tokološi la ge e kwatile ke a rereša nko bolelele godimo ge e ka ba ke bolela maaka a wa o bolele maaka ena le go nkonka ka hamola mohlogong then kopa ke hloga ke ntse kopa ke hlogo so ga e satla maybe ka tša nako hlogo e ka no tša bo beke in kopa but ge e thoma o ka re ya saka nthwela ya boa e oketša bohloko mola ka mo ke stressa ke ngwana wa llang gore ke hamola sesiwe plus bana ebile malome ka kapa ga a bolela so ke thoma go gopola se sengwe ke tse ngwana a phelang o ile wa nyaka go mothemene go montšha o mofe o a phelang o sa leng ka nono ya yona ntho ke ile ka ba le ntho la go nyaka go terminator but I think e phumelela ka taba gore be ke šetse ke na le 7 months and then o re pilise doctor o fileng yona ya gore mpa e bonale wa tswa madi ke efe a ke sa gopola leina but I think re nka ya go doctoring file ya ka and everything ka hlaloša everything 29 weeks mosadi o ima how many weeks 40 29 weeks go ra rošaletše ke dibeke tše kae gore o tlo belega I think 12 to 29 o šaletše ke bokae ke 11 a kere mosadi o ima 40 weeks and a gone gore ka 29 weeks se ka bona ngwana nkwešiše gona o re ile a bone ngwana and then ka 29 weeks a gone gore re tle re ke e bee jwang gore o ikwešiše ko gore ka 29 weeks ngwana go šetse go le motho ko gore tše di šetšeng e no ba go no rua le o go a felelela ngwana wa gola wa ikwešiša 29 weeks ke ngwana o feletše wa ikwešiša so a ke kwešiše taba ya gore o tlo o tšwe madi ka 29 weeks and o tšwe madi a e leng gore ke ya ditlose o boletše jwalo a kere madi a thomile ge ke nwele sehlare sele e be le ke sa tete ga botse ya and le ena mothutso koo stile ke sana le pelo bohloko gore ke ngaka o a bona but o feitše go mpotša gore I'm pregnant ampha sehlare no ngaka le wena o swantse o te blame gore bo nya go dira termination le nna ke a te blame because gare ga dilo tše ka moka tše di diragetšeng godimo ga ngwana le wena swantse o te blame le nna I'm wrong le ge o ka blame ngaka ra blame ba bangwe that's why le nna ke rwala maikarabelo ya so gonjo le nto se se santse re dire ne o ne mathata mantši ngwanešo too much o ne ditokolosi tše malome ka kapa go botša nnete tša ga bo papa tša go iša bana kae a ke nyako tsena go tsone o go boditše nnete ke le nnete gore o kwele se se re šaletšeng ke se
ke go theolla ngwana leina go busha ngwana ga gago onkwishisha ngwana ge re kgopela mangelo e gore molwele re santse re a kgopele ngwana le sefaneng se se right le maineng a maraite ene ntong re santse re tsebe bana ba bagolofadi ba gona ngwanesho onkwishisha bana ba bagolofadi ba gona ene ge ngwana ile mogolofadi o nyaka mmage gore a moemaemele ke leboga gore o a kgona go tsamaya wa ya dipetlele ne yana ke a memaemela nto kgolo ke ye go sepela ngaka tše ntši ya ene se seng gape se leng gona ke gore a go loke wena pele gore go loke wena ke ye malome ka kapa e bolelang a re boela maineng a maraite le wena ke lekile ya bataba tša gore tatemogolo ga a robala ga re kgone go communicate le o ka se kgone go lokiša mathata a tatemogolo a go se wa lokiša gago ke tlhakatlhakana mmago o gona kere mmago ga a tšee maekarabelo a go lokiša mathata a tatemogolo gobane ke bopapago wena lokiša mathata a gago mathata o ka kgonang e ka ba mmago gobane o kgausi le ena nako o yang go e tšeane o ya go lokiša mathata a tatemogolo ago dilo tša gago di tla be di senyega batho ba bagolo ba ba ka lokišang dilo tša botatemogolo ke bokokoši ba gona so wena nto sentseng o e dire go ntšwale bophelo ba ngwanola bo ka mo diatleng tša gago ngwanola gakwe ga a bone go ra gore ntho nngwe le nngwe o swantse a direle ko wena gobane o a kwa ebile o a bona ba ikwešiša ande mo bophelong dilo tše dingwe ngwanešo a di direge ka pela go ne dilo tše dingwe a gone gore re ka dira metlholo le nna ngwanola ke tlo ya go mo thuša ne mara fela ke swanetše ke amogele gore go dilo tše dingwe a gone gore nka dira metlholo ngwanola o tlo ya le matšatši a ntše a eya go fitlhelela a kry-a thušo se segolo ke gore re swanetše re tsebe gore na ngwanoki sepetlele ba mmeile treatmenteng e feng o kwešiša ge ba šala ba re tsebe wane le re yakwa ba re la mathomo ba thomile ba re ditsebe di right tena ge ba ntse ba rana di-test ba re e nngwe a e sharpo but ba nyaka go torana test ya mafelelo before ba ka i-conclude so dilo di šašarakana mo ke fitlha metšhini senyegile or it's either ba tlo mfounela back and even le brain ge ke ya go doctor to confirm or maybe ngwane wa ka bana le down syndrome or ke CP or ke hypotonia a ke kgone go kry-a clarity because ga tshwantša ye metšhining every time go ba le story sa gore metšhini e senyegile ba mpha diteiti tša gole wa bona matšatšing a bolekgono ke fela ke botša balwetši baka ke re go bona ke re balwetši baka ge le tla mo go nna le re le nyaka thušo kudu go bana ba swana le bana le nna ke le moremi ka gare ga di-result tša ngwana mpotšeng gore ngwana o bolaya keng ka sekgoweng and then nna ke kgone go tseba re ke dila le eng tša sesotho tše e leng gore di ka kgona go thuša ngwana wa ikwešiša ka gore ngwana ga le sola a no fiwa ntongwe le nngwe ya go nwa a no fiwa ntongwe le nngwe ya go hlapa a no tshumelelwa ditlharara gore le a o retse matlho a e tsamaye jalo nna gore ke thuše ngwanola ke swanetše gore ke rane di-test tšaka ke bone gore nna ngwanola ke kry-a eng mo go yena nkwešiša so di-doctor tše ke tlo berekang le tšona ke tlo kgona go tseba gore ngwanola ke kry-a eng mo go tšona sa mathomo re bereka ka mmele wa ngwanola ne ge re ka bereka le di-doctor re thulana mola mmeleng wa ngwanola re ka fetša re golofatša ngwanola go ya pele goba re ka feleletša re gobatša ngwana a losa bophelo ba gage but ge go ka ba le kwano ra tseba gore ka sekgweng ba bonang and then nna ka tšea maekarabelo a gore ngwano re mo theolle maina go tloga kua ga bopapa ge re mmatametše mo go swanetšeng gona wa ikwešiša and then ra leka gore tokološi ye wena o sepelang le yona e seke ya kgona go fitlhelela ngwano tokološi ye e leng gore e gare ya go tshwenya e seke ya kgona go fitlhelela ngwano bokotsi ba tokološi ke go tsenela mosadi a le mmeleng e kgona go hlola tshenyo e kgona go hlola gore go be le dilo tša go swana le tše wa ikwešiša thušo mola go ngwana e gona fela re swanetše re ikwešiše gore e ka se be pholo ya go sasa wa ikwešiša
e tlo ba pholo ye e leng gore e tlo ya le matšatši ge pholo e ya le matšatši wena o le mme o kry-a pholo ya mohutamang wena o le mme ka lapeng la geno le kry-a pholo ya mohutamang wa ikwešiša go le dilo tše dingwanešwa dinyake ntho e re bitsang gore ke magic because magic ke ntho e leng gore ba tlone go ropa gone jale ba fetša ka wena gone jale wa šia tšhelete wa tsamaya wa šala o ekwa bothata bo o neng le bona wankwa ke sa mathomo se ke nyakang go se amogele ngwanešo ke gore mo bophelong go na le motho wa bitswa go mogolofadi yena ke amogetše gore amogela seo sa mathomo and mogolofadi gore a thušege e se ka tlho e sa ba mogolofadi a ka thuša ke nna le wena ge re ka ba le tumelelo ya gore re thuša mogolofadi wa ikwešiša so a re leke re bone gore re ka fihlelela kae ene ge o išitše ngwanoki go di-doctor e ba le nako ya go bolela le doctor ya ngwana wa gago and then o mmotšiše gore ngwana o bona eng mola ka thomang go motšiša o bona diphetogo kae gabotse e se go lwa le doctor gore at least a kgone go go botša gore ngwanoki nna mo go yena ke bona tšwelopele nkwešiša so bothata bo bogolo ko re no tšea bana ra ba iša ra no re doctor o mmone botšiša doctor gago gore o bona o ka re bothata bo bongwe e ka bang ke eng se re ka se dirang at least sa gore go improve re bone tšwelopele godimo ga ngwana o ne go dula fase wa bolela le bona ke le ka bolela le ena ka taba ya go se robale gore ngwana o na le 3 days o tša boma almost 3 days a sa robale o a lla a trya go mpha drug e ba reng ke PMI respiradone ge ke fihla mpotsa gore ke mo fe 0.1 ya mili ge ke mo fa a robale totally still ya mara ga sa robale a sanke wa boela go yena wa mmotsa gore drug e o e file ngwana o thomile go mpha this month a ke so boele next appointment ke go mmotsa gore di-feedback gore o bjang cause ke tsamaya public hospital so re tsamaya ka di-appointment so a ke so e kae ka mo fa feedback papa go ngwana o berekang a bereke mara ke motho a sedimoso ke lekehla alright yena ka ge ngwana o ile wa gage ga mo lebeletše ka ge e le motho a sedimo re a senka a mpotša gape sese o ka se bele ngwana le motho e le ngaka ngwana a no senka no mpotša gore problem e ka ba e le eng e no ba ntho ya gore ge ke botšiša medimo ya gešo gore problem ya ngwana ke eng a ba mo fetole ge a botša nna sese jaanong gone bjanong ye nna a ntletšeng le yona ke ya gore o tshwanetse a tšee ngwano a moise ka kwa ga gabo so ya ba taba tša gore last be ke theleditše dipitšeng tše kgolo ka gore go wrong gore a ka phahla ngwana a se a hlaola a sa dire ke ntho a mpoditše go yona and everywhere o na le go mpha tšhelete re tsamaye ba mpotša mathata a ka lapeng kore ke na le problem ya gore ge ke tsamaya ke nyaka thušo for nna le ngwana ba mpušetša morago ka lapeng ebile ba mpušetše le ga bopapaka ke ntho e stakišang process ya ka le ya ngwana lebaka ke gore wena o ga bopapago ka maina ka direto wa nkwešiša ngwana o ga bopapage ka maina le direto wa nkwešiša so taba kgolo ke yewe ge nkebe go se yewe o bo tlo re go tsamaya wa hwetša thušo wa ikwešiša so ntho nna ke e bonang go nyakega gore re go thuše re bone gore re ka bereka jwang o ka no tšea mo wa tšhatšiša morutumale go nyakega thušo sese gore re bone gore re ka go thuša jwang gore o kgone go loka o bega botse ka gore nna a ke bone bohlokwa ba gore le tšee ngwana le moiša ga bopapage dane gore re nyakele ngwana o la thušo wa ikwešiša malome ka kago ke nnete moroka a ke re re ka se re tseba gore phošo ke ye and then ra boela gona mola go yona ge e ka ba go a kgonagala go swanetše go rolwe badimo ba gabo ngwano mo go ngwano and then ya sese a ke tse gore na re tlo e bereka jwang ka gore
tokološi o nyalane le yona a sa le ngwana thata ene mara badimo ba tla re thuša le modimo o tla re thuša gantši ge motho a nyalane le thokolosi re a itloša mo go wena sese ra engadiša onkwešiša thokolosi re a engadiša ene re a e botša ke re thokolosi ke seriti re a se laelela re a se botša gore ngwanong mo tlogele ga a tsebe selo go ne badimo ba bangwe sa le ba robala kgale bakgalabe ba kgale o ka sekwe ba lata bana ba ka gae ba re nyaka basadi re nyaka malapa re na a tsoge is because batho ba le ba modimo mo ba leng gona ba a kgotsofala gobane baloi ba ba file bana ba batho wa ikwešiša so ke lena ba le fileng batho ba go swana le ba ona bile re a ba tloša ba boela kua ba ya go tshwenya magaga bo bona ba tseba gore motho o nyaka mosadi so wena ya gago ya kwa gala re tlo go hlapiša ra go direla ditaelo tša gago ra fetša then koko ka ga a tlile ra bona tša mathata a motse wa koko again and then ngwana o ne le mathata a gage ra bona tša mathata a ngwana fela ga ke nyake gore re sa re phethela ngwana o la ditaelo tše tšene re tle re kwe ba re o tshetše bodara a ka se kene wa ikwešiša a re gane papa go ngwana a thuša ngwana fela ngwana a ka sebe a lata 2 years ngwana a le sola ntle le gore wena o le papa o mo lebelela wa ikwešiša so a re gane gore a ka thuša mola le mola mara nto re nyakang se se re nyaka go diriša ntho e right wa ikwešiša ka gore a go nyala ge e le gore le tshediša ngwana bodara a go nyala ena a hlaolela ngwana wa ikwešiša so a nyale then a kgone go ria dilo ga botse ka ga tseba dilo tša sedimo gore di sepela jwang lo tša sedimo a se papadi ka seno kuka ngwana motho wa ya le yena ka kuku wa e bona so re tlo le thuša taba ya maina a e le go gore ba raka nkgong go ba ka pitšeng dilo tša go swana le tšeo mo bophelong o swanetše o di phethele gore le ge motho a ka bitša maina gago se a se bitšang se felele mo go yena wa nkwešiša ya so lapa la geno ga botse lene bothata ene bothata ba gona ke gore o a tšwa o a kua ola o a tšwa o a kua ola ga e tla le ditaba o re so then o ka kry-a e le gore lena a le sa tshwenya ke baloi le tshwenya ke dilo tše le di beileng ka kua gae go netlhare tšao go netlhare tšao go netlhare tšao go netlhare tšao dilo tše le ba le dilwa le lena gona vele re go kene mangaka mantši no le nyaka bophelo fela bophelo ka mokgwa le bonyakang ka gona ngwanešo bonyaka gore le bo lebeleleng okay and then gore le tle le kgone go kry-a tsela e kaone ya go ba le bophelo bo boraite so re tla go thuša ka ya o re emele ka mola ngwanešo malome ka kapa a ke tsebe gore go ne ye nngwe o nyakang go e bolela gore a ka tswa dutsenyana re bolela le ena ya no re ke nagana gore go kwagetse moroka ya ke nagana ke a leboga sesuri emele ka fala kere